Itu sih kayaknya mendingan gue yang pakai. Tuh kan, ambil. Bang, pakai apa emang keren. Emang gak tau nampik dia masanya untung mah. Ini maksudnya Pak RT, saya lagi ngobrol saking kebatan serius sama si Iming itu maksudnya khawatir kalau si Eti nolak. Saya bilang gak bakalannya. Di sini bagaimana kata Pak RT? Kalau nggak mau bisa diulang sama Pak RT. Kata lu bilang, kata lu. Iya, jangan itu. Mentang-mentang barang kali dia bawa duit banyak, lu harus pikirin jasa gua deh. Dari kawinnya lu, apa sakitnya? Kalau kagak punya lu datang ke rumah gua, laporan. Bini lu beranak ke gua juga larinya. Udah apa? Anak lu sakit ke gua juga. Manusia meli harus punya pikiran, punya otak. Ngitung duit segala apa lu bangga-banggain duit ribuan. Gua juga punya duit. Gua perlu duit. Tuh, duit tuh. Tuh duit tuh. Dompet apa bantal? Iya, Pak RT, saya minta maaf. Habis emang hujan, saya datang kemarin juga emang telat. Alasan! Baru nggak mikir lagi. Itu. Biasanya kan lu kan diem di rumah gua, Li. Lu diem, lu harus punya pikiran. Malu sama gua, sama lurah juga. Oh, ngomel duitnya diambil terus. Ya, saya anggap begini, Pak RT, saya kesian. Itu kan teman saya si Iming. Kalau nggak saya nganter, siapa lagi ya boleh aja. Di bang muka begitu aja jadi gentakin begitu. Pikiran lu kagak ada, pikiran lu sampai kayak kebo lo. Nah kan lu kebo dagingnya semur. Ini kan merah kebo, merah lu nih. Ngoprek gua nggak ada pakai nasib. Di balik sini cuma kelas sedikit kita bagi-bagi orang. Nangis buat modal supaya gua kesian. Nangis terus, supaya melas kelihatannya. Udah nggak ada, Li. Nggak dikit juga kesian sama lu. Udah sana! Orang-orang juga punya pegawai RT, nggak kayak ganas kayak dia. Ini gue mending apa? Gua bacanya doang gede, kupingnya buta. Itu kan lu ngerti. Udah nih, soal duit, soal apa, jangan pakai macem-macem. Urusannya ada sama gua. RT tuh, maksud gua RT udah nyampe nih. Ini RT gua ini dia nih. Lu kalau soal RT, Li. Hey. Kan gua bilang kan sama lu. Pak RT emang bagaimana kata dia? Gua saya kata male banget. Lah gua bilang aja. Pak RT. Kalau gitu tuh RT lu bisa pecat dong. Ya, Lu bisa pecat. Emang RT gua baik orangnya. Hei! Weh, waduh. Dari mana? Dari mana? Oh, udah pindah sekarang warung remang-remang. Hah? Oh, nggak dipakein merek depan nih? Ini, saya udah bilang mana. Nah, Ing, lu jangan nyampah begini kan. Nyampah kan kebersihan sebagian daripada iman. Nyampah juga. Emang kalau kerja sama temen enak, bisa segala macam bisa. Merek kantor kelurahan lu cabut. Lu ganti merek ini warung remang-remang. Lu anggap apa ini? Hah? Emang dia asal mau mabok-mabok lu di sini? Kacang segala apa? Ini marah betul nih. Hah? Marah betul. Lu jangan macem-macem lu. Bangun. Emang adatnya begini dia? Lu sih gua jangan kemari-mari. Ini gua tahu nih, ini begini-begini nih. Udah ngerti sekarang minuman. Ini biar bagaimana minuman mabok nih. Apaan lo? Minum ya, minum. Mabok cobain. Kan? Tuh, tengah, mabok. Asem. Ini segala duit dia abak-abak begini, segala lupa ini. Maksudnya sih begini, Pak RT. Kasih tahu, kasih tahu. Ah, Temen saya ini nggak percaya sama saya. Kalau saya itu saya bilang 100% demen. Kalau misalnya nggak demen, ngeluarin duit gitu maksudnya, Pak RT. Udah akal udah banyak bener. Ini dia ansip sini, jangan lu bawa-bawa tiap hari. Ini ya gimana sih? Gua manggil nama, manggil bapak sama dia sih. Apa? Manggil nama, manggil Pak RT gua. Ya, Pak RT aja dah. Oh, biar Dia bener. teman gua. Duit dia ambak-ambak begini kayak duit nggak ada harganya yang begini. Waduh, lu sih bener-bener lu sih dah. Waduh. Wah, Kurang kalau segitu kurang. Bener lu sih ah, yang separuh ke sono kemarin kemari. Amain. Ya, gua kalau bukan mana anu lu nih namanya Gua tahu temen. adatnya dari kecil. Mana ini? Nih. Nih. Susah ngurusnya nih. Usah ngurusnya ini nih. Kenapa, kenapa? Lah, Mengenai persoalan jalan-jalan sama lu itu terserah. Yang penting mengenai tugas. Tugas jangan ditinggalin. Oh, jangan begitu dong lo. Tugas tetap tugas. Ya gue pikir ya karena lu temen gua, apa salahnya sih gua solider sama lu begitu maksud gue. Cuma Coba anaknya sakit mah ke rumah gua. Waktu melahir, Udah, ininya ke rumah gua. Udah ngapa jadi bawa-bawa itu. Malu kan malu. Kan gua malu sama lurah. Teman kita teman, kacamata buka kacamata. Gua kalau kacamata gua dibuka kan gua Nih, nggak bisa. pakai ini. Ambil. Ambil. Itu sih kayaknya mendingan gue yang pakai. Tuh kan. Ambil. Gua pakai apa emang keren. Gua ngaku. Emang gak tahu nampik dia masanya untung mah. Ini maksudnya Pak RT, saya lagi ngobrol saking kebatan serius sama si Iming itu maksudnya khawatir kalau si Eti nolak. Saya bilang nggak bakalannya. Di sini bagaimana kata Pak RT? Kalau nggak mau bisa diulang sama Pak RT. Tadi lu bilang kata lu. Iya, udah jangan itu. Mengenai gua sih nggak menjadi persoalan, lu mau begini juga nggak menjadi persoalan di meja gua. Gua pikirin nih kalau lurah tahu, gua pikirin lurah tahu, gua merasa nggak enak. Oh, lurah lu galak juga. Ya sebetulnya sih ya, lurah juga yang galak, lurahnya juga. Gitu ya. Iya. Udah sekarang gini deh, masalahnya sekarang lu tolong atur bagaimana gua bisa ketemu sama dia. Ini berapa kali diberhentiin sama lurah, kalau bukan gua. Jangan apa itu jangan dibawa-bawa jangan. Nih, 2 kali, 3 kali berhenti ya. Oh, utang budi lu. Utang budi. Iya, sebetulnya. Ini masalahnya Ibu Eti udah jam 11.30 masih ngobrol sama Duda. Lah, yang kebakaran siapa? Lah, yang kebakaran siapa emang? Ayo, udah berapa rumah sekarang? Serumah sama baru. Tuh, cengel lu. 3 rumah. 3 rumah, 3 rumah. Serumah juga Ibu Eti doang. Jadi lu laporan sama Pak RT barusan soal ada janda. Bapak RT-nya budak, orang kata ada janda sama Duda daripada ngobrol udah kamu jam 11.30, dia kata kebakaran. Ini ngapa sih Pak RT lagi? Gua rasa begini, aduh. Itu kamu tapi dong. Ini mesti cepet-cepet kan nih. Sama. Ini Pak RT ngapa sih? Kalau orang laporan belum jelas udah digetok ada pintu. Emang ini bukan soal kebakaran? Lah bukan kebakaran nih, soal janda sama Duda. Pada ngobrol, kemingin lama makin malam. Kan hawanya dingin. Udah, gue. Lah coba kalau setrum naik. Ginari bindeng. Apa RT? Lu. Ini Pak RT dari mana sih emang? Gue lagi di WC, Rin. Dia ketok, mari, mari, mari. Bang, cepetan keluar. Ada orang bakaran. Gue lompatnya beberapa meter tuh. Coba. Bagus keblok pintu. Jadi bukan soal kebakaran. Ibu Eti, coba bayangin kalau Bapak RT sama Bapak Hansip, ini orang diem begitu aja, lama-lama. Nanti kalau berbuat nggak baik, siapa yang jelek? Ini cepet-cepet Bang Wir. Lah, menyemprot apa? Orang pacaran disemprot. Kita habisin semua. Lah ngabisin bagaimana orang pacaran? Pak RT, bukannya kebakaran. Ans, ini bukannya kebakaran. Ibu Eti sama Duda lagi pada ngobrol. Mingin lama, mingin malam, hawa dingin lah coba nanti kalau dia bubur buat maksiat. Eti. Gimana coba? Eti? Iya. Mengapa Eti? Ngobrol sama Duda. Kebakaran apanya Eti? Palanya angus. Ya ilah. Ini udah kepel gagu lagi. Nah, Eti pacaran. Iya. Udah jam berapa ini? Ya. Apaan nih? Udah, apaan? Ini apaan sih? Apaan? Udah tua-tua bukan kuburan dipikirin. Hah? Ini kok jadi begini? Dua-duanya sebelah ini, anak sebelah. Iya. Apaan? Saya kagak salah, Pak. Oh, Kenapa, Pak? gembreng begini. Lo jangan bercanda lo. Tolong bukain dong, nih, tolong bukain. Silakan duduk. Apa? Pokoknya ini mah udah nggak bisa kemana-mana, Pak. Udah nggak mau ngapain kan? Silakan Pak RT langsungkan. Pak. Silakan Pak RT tanya sampai selesai urusan ini. Ini kita yang tinggal diam nih. Lah disuruh. Pak ini Pak. Boleh. Bisanya begini bagaimana? Lah, Dia belum lama nyampe. Tapi bukan ini. Ya. Apa lo ketawa? Mau diobatin ini saya. Udah obatin apa? Diobatin supaya jangan begini pipi saya turun. Udah tua masih bohong aja ya. Lu jangan ngomong apa-apa kan ini soalnya dari lu juga ini. Lah, jadi bagaimana gue ya sih? lu janji. Aduh. Gimana kewajiban gue tugas? Lu banyak makan duit dari dia lu ya. Duit apa sih? Oh, Tangkep nih. nih tuh. Pak RT saya kan ngebohong ngomong saya lah. Ini membikin adalah kotor kampung. Tapi saya nggak senang kecuali saya nyolong. Nah itu saya boleh diginiin. Bu Nori, yang namanya orang laki sama perempuan kalau udah belum terkurung nikah, udah liwat daripada malam masih ngobrol begini, tentu ada apa-apanya. Daripada Ibu Nori begini, mending-mendingan juga. Kalau Tapi jangan begini caranya, Jadi saya digerebek nih. berbuat atau tidak berbuat, kalau udah begini anggapan kita adalah berbuat. Berbuat. Daripada bikin kotor kampung. Nah, Lah saya boleh diperiksa kalau saya berbuat apa-apa. ini Lah, bikin sialnya ini 40 rumah ini. Tapi iya kalau saya berbuat, tapi kan enggak Pak. Udah, ini begini kita adilin yang seadil-adilnya. Ya kalau gitu kita bawa aja Pak RT. Ah, mendingan kita bawa. Ya. Ini Sekarang gini Bu, Ibu ngaku aja dah. Udah ngerasain diapain? Agak. Belum, dari sini sana. Ini biar dia apa-apain juga kita nggak ngapa-ngapain. lagi juga untung Bu Nori. Untungnya apa Ibu Nori daripada Nah, lama jadi janda, mendingan juga kalau ada yang mau mah udah aja. Apa mau dibuat tangan, apa Ya mau ini mana sih si Eti? Udah, mendingan bawa aja Pak RT udah. ini nggak sangka, lu kan pada waktu itu nyaloinnya menyaloin Seti. Ya jangan buka di sini ngapa sih? Ya. Emang, ini nyaloin emang ini. Oh, ya, baru tunjuk ah. Ya, kita Agak tadinya kan Ayo, jangan ikut aja. Di kantor. Ayo.